Deklarasaun ne'e kandidatu José Ramos Horta hato'o bainhira hala'o nia kampaña iha munisípiu Ermera sesta ne'e. Kandidatu ho númeru sorteiu 14 ne'e mós agradese ba povu Ermera no mós partidu seluk ne'ebé fó ona sira-nia apoiu ba partidu CNRT hamutuk ho Xanana atu luta hodi lori nia ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Iha kampaña ne'e Horta mós apela ba povu Ermera katak bainhira nia halo vizita ida iha Vatikanu, prezente ne'ebé nia lori husi Timor mak kafé Timor, no kafé Timor nia naran morin ona iha mundu. Tanba ne'e povu Ermera nafatin promove kafé, nafatin kuda kafé ba rai sira ne'ebé sei mamuk, tanba kafé hanesan identidade Timor-Leste nian. Iha fatin hanesan Prezidente Partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão husu ba povu Ermera atu fó votus ba kandidatu ho númeru sorteiu 14, ho nune'e bele hadi'a fali Konstituisaun ne'ebé mak Prezidente Repúblika viola ona. Tuir observasaun STL iha terrenu haree katak kampu Gleno nakonu ho militante no simpatizante, no iha kampaña ne'e hetan afiliasaun husi partidu boot balun. Husi munisípiu Ermera, Madalena Horta, STL News.